Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANA torfóttu aijja buidbar 2017 Februarir 15 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headlines. 25 zonoré jaáñsottú lamibálla izin diyé Bangladecór hókumote. U Min Soiré zimma diyé dé komicon híba Butidongot ziyólot giyé. Hálot sáiballa militarir torfóttu zibá komicon banaiyé híba Mondhúr 17wán farar mazé giyé. Ham goráiyaré thiañ no de kontrek loiyé dé manúic dizone. NVC dórongan zoruli no dé hontaráttu. Hóboror details. Bormár mazé border guard fulic edde militariye zulúm goijjé dé híninoré bordac gorí no fariyaré Bangladecót foóñiccé dé Rohingya ókkoloré modot goríballa Malaysiattú giyé dé jaáñs yíanottú kessú manúicoré Bangladecór mazé lamibálla izin diyé. Bangladecót giyé dé e jaáñs yíanor zimmadar asé dé Datu Sari Abdul Aziz Abdur Rahamane hoiyé dé 25 zonoré siríf lamibálla izin diyé, ar hítara refujir kemor mazé yó zaibálla izin diyé, ar bakigúnoré izin no de dé ennán Bangladecór hókumote hefazoti baána daháiyaré. Hókumotor torfóttu banaiyé dé Arkanor hálotoré saibálla U Min Soiré zimma di banaiyé dé komicon híba gelde hailla Butidongor ziyólor mazé giyé. Komicon híbar zimmadar U Min Soi loi edde ar híbar sáti ókkole zaiyaré Butidongor ziyólor mazé zai manúic ókkolor hálot ókkol saiyé ar Butidongor ziyólot asé dé hodi ókkoloré insáni hókuk edde ar azadir sáte dórmo goittó der buliyaré hoiyé. United Nation Human Rights Councilor torfóttu zennán niki riport niyalaiyé, híndilla hálot ókkol dahái no za buli yó hoiyé. Lekin Butidongor ziyólor bútore asé dé hodi ókkol edde ar ziyólle aza goré dé hítara hodi ókkolor uore ki ki zulúm ókkol soler dé hénnan hítara hoi fare. U Min Soiré zimma di banaiyé dé komicon híba Mondhúr 17wán farar mazé zaiyaré hálot ókkol saiyaré midiyaré hoódde kessú zagar mazé Rohingyar maiyafuain ókkoloré bolotkar goijjé buli hoiyaré fúna giyé. Lekin United Nationor riportot leikké dé híndilla honó hálot lot fai no za buliyaré midiyaré hoiyé. Militari edde border guard fulice Rohingyar maiyafuain ókkoloré bolotkar goijjé dé híndilla maiyafuain ókkol hín beci issá Bangladecór mazé foóñiccé goi, ar ziín niki furat diyé híndilla mari félaiyé híndin de asé beci issá gañrai félaiyé. Ehón komicone zaiyaré híndilla hálot ókkol zaiyaré tuailé honó sabut fa no zar, lekin fara ókkol furat diyé manúic ókkol gañrai félaiyé dé híndilla sabut ókkol asé. Ar dóri sóiyi hálotoré tuaité mone hoilé international investigation zaiyaré tua foribó. Rohingya ókkolor uore ki ki zulúm ókkol óiye dé, militari edde border guard fulice hoto kisíma zulúm goijjé dé híndin duniyaiye hoi fare. Mondhúr doine Nurulla farattú lóti cúru goríyaré Háñcurata fúañ dúna rasta dibálla buliyaré Silbi Cebella Merullattú duizone káiyakattú 300 lak thiañr kontrek loiyé. Disembaror 15 tarikor lóti cúru goríyaré Februarir 12 tarik fúañ manúic ókkoloré ham goráiye. Kontrek loiyé dé hítara dinizone ham goráiya ókkole ettefak accíl dé ekkán gari 18,000 thiañ 40 zon maincólle ham goráibo buli hoiyaré ettefak accíl. Híndilla 100 gariré ham gorábanor babote yó kontrek loiyé dé hítara ham goráiya ókkoloré thiañ no de. Ehón zentará niki ham goijjíl hítara kontrek loiyé dé hítarattú thiañ no fa dé, yíanolla buliyaré ítarar femili bicí dukkór hálotot dé ennán zana giyé. Ar hítara thiañ no dedde baána diyé dé káiyakattú hítara ziín niki thiañ dibar accíl hé thiañ hín no fa dé yíanolla buliyaré thiañ no dedde ennán hítara baána diyé. Bormár decítta óile NVC dórongan zoruli no, zinín babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Bormár decítta óile asolot NVC kad dóron honó zorurot dó no. Ain kanun mozin forók no gorí ekhlakor sáte zodi decítta tákit goillé fikír gorónor honó zorurot nái. Manúic ezon decítta on no on, manúic íba moron ziyon zoruroti mamala de etolla asanir sáte faisala no gorón sá. Hás gorí koumi ók, muzahabi ók, bicí edde hom abadi ók, íinoré buniyad rakí decóitta oón noón loi taalluk raké dé nozoriya pec goitté mute gollot no, bicí bura asóror mukabela sámna gorá foribóu. 1947-or buniyadi ain kanun niyom 21(1) edde 2008 buniyadi ain kanunor niyom 360(2)-ot Islam, Kriccian, Hindu edde zin fori fuñza dórmo iín decót asé dé dórmo hodún hísafe kanuni mani raikké. 2008 buniyadi ain kanunor niyom 360(3) mozin decót mani raikké dé dórmo ókkolóre zeddúr fare eddúr dece hifazot goríbou hoói leikké. Niyom 360(4)-ot síyasi mamela ókkolór hátir dórmoré ozotá estemal nogoríbolla mana gorí diyé. Koumi muzahabi loi forók goríbar moksódor hórkot buniyadi ain kanunor kílaf, endilla hórkotolla séza di fare dé kanun banai fare hoói leikké. Séza di fare dé kanun banai faribóu hoói leikké dé yíanot séza di fare dé kanun aijjó banaiya nái dé yían sabit. Síyasotot dórmoré estemal goríbou dé age bari moksód asé dé etolla 2008 ain kanunot séza di fare dé niyom banai noraké buli buzá za. Bormát asé dé forók forók decóitta ókkol 1947, 1974, 2008-or ain kanun edde 1982 decóitta niyom mozin bafi sailé, ek nombor, nosóli mabafottí zonom óiye dé decóitta, dui nombor, kanun mozin decóitta, tin nombor, gorba decóitta, sair nombor, decóitta bonibár mouka faiyé dé decóitta, fañs nombor, tendeya hoói nam dhak óiye dé andaica, só nombor, bút di fare dé decóitta edde háñt nombor, bút di nofare dé decóitta hoói háñt dilla decóitta lot fa za. Fura duniyait decóitta niyom ókkolóre tadarot gorí sailé, honó ekkán decót Bormár dilla decóitta kisím kisím forók goijjé dé tákile, dec yían ki militari takotwar dec né, dimokresi dec né, insániyot raké dé dec né, insániyot nomane dé dec né, iín tadarot gorá foribóu. 1982 decóitta niyom mozin MV card dóra noforibóu dé yían saf saf gorí leikké. 1982 decóitta niyom mozin ek nomborot decóitta mabaf dui zonottí zonom óiye dé ítara decóitta. Dui nombor, decóitta edde gorba decóitta mabaf dui zonottí zonom óiye dé ítara decóitta. Tin nombor, decóitta edde decóitta bonibár mouka faiyé dé mabaf dui zonottí zonom óiye dé ítara decóitta. Sair nombor, gorba decóitta mabaf dui zonottí zonom óiye dé ítara yó decóitta. Fañs nombor, decóitta bonibár ijazot faiyé dé mabaf dui zonottí zonom óiye dé ítara yó decóitta. Só nombor, gorba decóitta tisára nosól, mani gorba decóitta nati ókkoló decóitta edde endilla. Háñt nombor, decóitta bonibár mouka faiyé dé ítarar tisára nosól nati ókkoló decóitta. Tolla mabafor sabut óiye dé iín fuziyaindor sabut óiye. Ar dui nomborot National Verification Card, NRC, Amyotha Mebundin Kaipya, tin hóikka dóijje dé ítarattí yó MV card dóra noforibóu. Arkanot asé dé Rohingya ókkolór bútottí NRC card dóijje dé bicí asé. 1989 mazé Arkanor Rohingya bekkúne Pongze 9 1 edde Pongze 9 2 mozin fom bóri baade yó decóitta card nelai nodi, 1994-ottí cúru gorí toitta card nelai di, card yíanoré furan president U Thein Sein-e muddot furai di gosái diya faiyé. Yíanor bodola silip ekkán di yían loi aái zai faitto, lekin ehón pabondi lagai MV card dóribolla mocbur gorér. Tin nomborot, decóitta card UCC dóijje dé ítarattí yó MV card dóra noforibóu. Sair nombor, baf mar UCC cardot nam diya asé dé fuziyaindottí yó MV card dóra noforibóu. Fañs nombor, foóila cúruttí takid card honó ekkán dóri baade hálot mozin card yían hóraf ói zailé goi, yían baade honó sabut hátot notákile ítarattí dusára kopilla dorhás gorá foribóu dé MV card dóribar zorurot noó. Só nombor, 10 bosór furaiya fuainde takid card dóri baade 18 bosór furai baade cardolla dorhás goijjé dé ítarattí yó MV card dóra noforibóu. Háñt nombor, decór mocora doiya ofisottí nelai diyé dé boiyanor hissá 10 gáji mozin góror maincór Pongze 66 6 hásil goijjé dé ítarattí yó MV card dóra noforibóu. Pongze 66 6 nái dé ítarattí honó ekkán card tákouk notákouk, decóitta óuk, bidecóitta óuk, górwalar maincór cardolla dorhás goríbar ijazot asé. Ancto nombor, honó ekkán uddúa Honó woktót honó sabut dóijje dé nái dé, ítarattí MV card dóra foribóu dé. Rohingya ókkol decór card honó ekkán honó ek kisím dóijje dé endilla fuzzí nati futi dé, étolla MV card dóribar honó zorurot noó dé yían elan gorí zanai diya zar. Ain kanun mozin MV card dóra noforibóu dé yían fura Rohingya ókkole ain kanunoré kodor gorédde hísafe sabit gorédde endilla ain kanunoré kanun mozin hifazot goríbolla zimma asé dé ítarattí yó ain kanunoré kodor goré dé yían sabit gorá foribóu. Ain kanunoré kodor goré dé ítararé mocbur nogorá foribóu, toi sabit óibou dé. Noóile bura asoror samna gorí za foribóu buli kanunor mahér tojurubakar U Ko Ni ye zahér gorí di giyé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidé nále beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.